Okay, good evening, everyone. And this is the second time of our study. And now we work on Unit 10. Okay? Xong mà chia sẻ mình nhưng hoạt bạn bạc là dùng cho bạn này. Okay, waiting for members to join. So wait about 1 or 2 minutes and then we will start. Dane here, Dane cho nữa, Dane. Stress art cho nữa, stress art. Okay, we can start by now. យើងអាចចាប់ផ្ដើមបានហើយនៅពេលនេះ Okay, ចាប់ផ្ដើមមេរៀនទី10 Unit 10 start from Unit 10. Yes, Unit 10 How can we help? តើយើងអាចជួយដូចម្តេចបាន Okay. In this unit, you will learn talk about people in need for help and identify natural disaster, discuss ways to help people, and make requests and give excuses. And then we learn object pronoun. The grammar, this unit is not so difficult because we all learn about subject and object pronoun, I think. ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនពី subject object pronoun អញ្ចឹង grammar រឿងនេះដូចជាមិនពិបាកដូច grammar មេរៀនផ្សេងៗពីមុនមកទេ Okay, like previous exercise of the previous unit, we have pictures for you to match the word with that. Okay, so everyone, look at number 1 to number 8. We have 8 words like disabled, elderly, homeless, orphan, earthquake, flood, hungry, and poor. And the word already translated for you here. Disabled, ពិការ earthquake រំជួយដី elderly ចាស់ជរា flood ទឹកជំនន់ homeless គ្មានផ្ទះសម្បែង hungry ឃ្លាន orphan កំព្រា poor ក្រីក្រ Okay, so please complete that.
Look, number 2, he's very old. He's elderly. elderly. Good. He's elderly. He's elderly. Okay. He needs food. He's hungry. hungry. He cannot walk. He's disabled. yes. There was an earthquake. Good. Earthquake. From chui đầy. He lives on the street. He's homeless. He's homeless. 7. There was a flood. A flood. Good. And they have no parents. They were orphan. Okay. Often. Okay, they were often. Okay, let's practice some pronunciation. Unit 10. How can we help? Page 102. Exercise 2. 1. They have no money. They're poor. 2. He's very old. He's elderly. 3. He needs food. He's hungry. 4. He cannot walk. He's disabled. 5. There was an earthquake. 6. He lives on the street. He's homeless. 7. There was a flood. 8. They have no parents. They were orphaned. Okay. So we have learned 8 words about in need of help. តម្រូវការត្រូវការជួយណាភាពចាំបាច់ក្នុងការជួយយើងអាចបកប្រែអញ្ចឹង in need of help ភាពចាំបាច់ក្នុងការជួយក្នុងការជួយមនុស្សទាំងអស់នេះទើបយើងត្រូវជួយណា Okay, look at which of the words in exercise 2 are adjectives that describe people and which are natural disaster and write the word in the two lists. Then add more words in each list. If you know more, you can add. If you don't want to add, you just only type the word that we use in here. Adjective describe the people like poor, elderly, hungry, disabled, Auction. what? Orphan, teacher. Often. Okay, how about homeless? Yeah, homeless. Homeless. Often. That's all. Okay, for natural disaster like earthquake and flood. Okay. Saizat, are you here? Saizat? Here, teacher. Okay, thank you. Look at listening, everyone. Here are the listening script talking about service trip. យើងបកប្រែពាក្យថាដំណើរសេវាកម្មប៉ុន្តែservice trip ការប្រើក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដោយពាក្យ service trip មានន័យថាការចុះបេសកកម្មពាក្យហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់បញ្ជាក់ថាការចុះបេសកកម្មមិនចុះបម្រើសេវាឯណាគេវាដូចតែគ្នាគ្រាន់ថាយើងពាក្យបច្ចេកទេសគេប្រើការចុះបេសកកម្ម Okay, so listen to the conversation. 115. Exercises 3 and 4. Hey, Sarah. Hi, Brad. How was your spring break? It was great. I went down to Mexico with my roommate. Awesome.
That sounds like fun. Yes, we spent lots of time on the beach and we went to lots of fun parties. How about you? What did you do for spring break? I went down to Florida, actually. That's great. Did you have fun? I did have a great time, but I didn't go to any parties. You didn't? What did you do? I went on a service trip with 9 other students. A service trip? What's that? It's a vacation where you work to help others. Really? That's awesome. What did you do? Did you volunteer somewhere? We worked for Habitat for Humanity. Habitat for Humanity? Isn't that the organization that builds houses for poor people? Yes, that's it. We built a house for a family that lost their house in last year's hurricane. They are poor and have 5 children, so Habitat for Humanity helped them. The family just moved in yesterday. Wow, that's amazing. Yeah, and the best part is that we were helping people in need, and we still got out of this cold and snowy weather. That's wonderful, Sarah. I'd like to go on a service trip for my next vacation. You should. Dr. Collins in the French department is organizing the next one to Haiti. The volunteers will work in the schools. I'll give him your name if you're interested. That would be great, Sarah. Thanks. Okay, everyone pay attention to the word department. Department បើសិនជាស្រុកយើងគេប្រើថានាយកដ្ឋានឬមន្ទីរប៉ុន្តែសម្រាប់មហាវិទ្យាល័យគេប្រើពាក្យ faculties ប៉ុន្តែសម្រាប់អាមេរិកកាំងអូស្ត្រាលីអង់គ្លេសមហាវិទ្យាល័យគាត់ប្រើពាក្យ department ណាប្រើពាក្យ department ខ្មែរយើងមហាវិទ្យាល័យគឺ faculty ប៉ុន្តែ department ហ្នឹងឬ department ហ្នឹងគឺជាស្ថាប័នមួយនៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យឧទាហរណ៍ថាអ្នកទាំងអស់គ្នារៀននៅមហាវិទ្យាល័យគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មទេសចរគេហៅ Faculty of Business Administration and Tourism តែនៅក្នុងនោះអ្នកត្រូវរៀននៅក្នុង Department of Marketing Department of Accounting Department of Banking something like that អូខេអញ្ចឹងពាក្យ Department ហ្នឹងភាសាអង់គ្លេសគឺប្រើតាមតំបន់ខុសៗគ្នាណាអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចពាក្យក្រសួងអញ្ចឹងក្រសួងក៏អញ្ចឹងដែរ Ministry ខ្មែរយើងឬក៏បរទេសផ្សេងៗដែលមិនមែនជា native speaking country គេប្រើពាក្យ ministry សម្រាប់ក្រសួងតែសម្រាប់អាមេរិកសម្រាប់អង់គ្លេសសម្រាប់អូស្ត្រាលីអីគាត់ប្រើ department គឺស្មើនឹងក្រសួងដែរណាដូចជា Department of Finance ក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុអូខេអញ្ចឹងយើងចាប់អារម្មណ៍លើពាក្យ department បងប្អូនហើយត្រឡប់មើលសៀវភៅយើងវិញ Okay we have a service trip ការធ្វើដំណើរចុះបេសកកម្ម but first you look at cultural matters okay ហេតុការណ៍ក្នុងវប្បធម៌ culture matters ហេតុការណ៍នៅក្នុងវប្បធម៌សិក្សាអំពីវប្បធម៌របស់ប្រទេសនិយាយភាសាអង់គ្លេសណា In the United States most university give students a week of vacation during the spring this is called spring break many students go to beaches in Florida and Mexico. Sometimes they are sent to the foreign country. Like one student was sent to Pyongyang and was arrested by the security guard of North Korea and he was dead after he was released from the Pyongyang. Okay, គាត់មានទម្លាប់អញ្ចឹងគឺក្នុងនោះគេហៅ spring break ហ្នឹងគឺវាកើតក្នុងរដូវ springដូចយើងវាកងតូចអញ្ចឹងតែគេឲ្យសិស្សហ្នឹងទៅដើរលេងនេះនោះបេសកកម្មនេះនោះអញ្ចឹងណាតាមស្ម័គ្រចិត្តអូខេហ្នឹងជាវប្បធម៌របស់អាមេរិក Spring គឺនៅរដូវណាគឺរដូវបន្ទាប់ពីក្នុងអាមេរិកមានរដូវ4ណាទាំងអស់គ្នាគេមានគេហៅថា winter រដូវទី1 winter គឺចាប់ពីខែ12ទៅដល់ខែ1 3ខែណាតទៅពី winter មកគឺ spring ហើយ spring break ហើយណាSpring break ហ្នឹងគឺចាប់ពីខែ2ទៅដល់ខែ4អូខេ2 3 4ណាដល់ពេលតមកគឺមាន summer គឺចាប់ពី5ទៅ7ណាបានចុងក្រោយគឺ autumn គឺចាប់ពីខែ8ដល់ខែ
10 11 9 ý khôi 2 3 4 អូខុសមែនអូខេចាប់ពីខែ12ទៅខែ3ណាអូខែ2 and this is 3 to 5 this is 5 to 6 to 8 and this one 9 to 11 okay the season of the year we have winter December January and February spring March April and May and summer we have June July August and autumn we have September October and November okay so that's only background about the cultural matters of the United States and now we have 5 pictures here about Sarah's and what do you think that Sarah has done in her service trip okay as we listen she has a service trip to help homeless people that they will suffer from natural disaster okay ពួក Sarah គាត់បានទៅជួយអ្នកដែលគ្មានផ្ទះនៅណាដោយសារ hurricane ដោយសារព្យុះសង្ឃរាព្យុះមាន hurricane មាន tornado មាន storm គឺព្យុះទូទៅ hurricane ព្យុះគេហៅថាព្យុះលើវារៀបគេថាព្យុះវាយស្មើតែពេល tornado ព្យុះគួចណា tornado ខ្លាំងណាស់គួចខ្លាំងជាងខ្យល់បើនិយាយទៅ hurricane របៀបដូចជាខ្យល់កន្ត្រាក់ប៉ុន្តែវាយូរអត់ដូចស្រុកយើងតែផ្លែនទេដែលពេល tornado គឺគួចណាខ្យល់គួច okay after listening look at exercise 4 just take the statement belong to which person Brett or Sarah យើងគ្រាន់តែ take statement ថាតើមួយណា belong to Sarah មួយណា belong to Sarah okay we spent lots of time on the beach and we went to lots of great party this is Brett number 2 I didn't have a great time I did have a great time but I didn't go to any party Sarah good a service trip what's that Brett good we built a house for a family that lost their house in last year hurricane Sarah Dr. Collins in the French department is organizing the trip to Haiti Sarah good. And last one I like to go on vacation I like to go on a service trip for my next vacation Brett okay good thank you very good and this is after listening answer the question compare with the partner what did Brad do for his spring break Viết mã cao rồi đây what did Brad do for his spring break He spent a lot of time on the beach and he went to Los outside country. okay very good you're right he spent a lot of time on the beach and joined a lot of parties and what is a service trip It is a vacation where you work to help others. okay it is a vacation that you work to help others you're right what does Brad think about Sarah's spring break She is wonderful. she's wonderful and awesome right awesome Yes, awesome. very good will Sarah go on vacation on service trip to Haiti She don't go. yes good she doesn't go but she asks Brad to go Ask Brad to go. Yes, sir. right yeah you're right okay look at vocabulary ways to help you have 8 ways to help people យើងមានវិធីជួយមនុស្សបាន8យ៉ាងអ្នកទាំងនេះ but help only the in need people គេថាជួយតែមនុស្សដែលជាក់ស្ដែងដែលក្រជាក់ស្ដែងណាដែលត្រូវការជំនួយជាក់ស្ដែងគេហៅថា in need
people in need. Okay, people in need បកប្រែថាមនុស្សដែលត្រូវការជំនួយជាក់ស្ដែងណាមនុស្សដែលត្រូវការជំនួយជាក់ស្ដែងអ្នកខ្លះអត់ត្រូវការជំនួយផងដោយការចំនួនគេបិទ lockdown covid នេះខ្ញុំទៅឃើញគេចែកជំនួយខ្ញុំក៏និយាយមួយមេក្រុមមេក្រុមអត់ចែកចេះខ្ញុំផងហើយចែកយ៉ាងម៉េចជិះសិតតែលេខស៊ីឲ្យគេចែកជំនួយគេចែកអ្នកចេះជួលទៅអញ្ចឹងទៅមែនតែស៊ីលេខស៊ីនឹងកើតទេណាវាស៊ីវាសំទោសណាយើងមិនញ៉ាំឡានលេខស៊ីនឹងបានទេគឺញ៉ាំបានតែម្ហូបអាហារអូកាលហ្នឹងចង់ខ្វះអង្គខ្ញុំកាលហ្នឹងអង្គស្ទើរតែអត់អីដែរល្មមគេបើកវិញម្ហូបអត់ខ្វះទេប៉ុន្តែអង្គចង់ខ្វះអាហ្នឹងគេជួយតែអ្នក in need ទេយើងគេមើលឃើញយើងមានឡានទេគេថាយើងហ្នឹងវាមិន in need ទេណាអូខេយើង in need ដែលត្រូវការជាក់ស្ដែងបកប្រែអញ្ចឹងមនុស្សដែលត្រូវការជាក់ស្ដែង Okay, write the words for helping people in the brochure. You know what is brochure? ខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់ពីមុនណាមេរៀនមុនណា brochure គេអ្នកណាដឹង brochure ខិត្តប័ណ្ណផ្សព្វផ្សាយណាយើងឥឡូវអត់សូវឃើញទេដោយសារ covid អត់មានណាឆោចែកពីមុននៅតាមផ្លូវថ្នល់ឆោចែករហូតហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងមាន8វិធីដើម្បីជួយ Okay, so 1 get a job working for a charity or other organization that help people and 2 volunteer art Yeah, challenge. em phải volunteer cái ăn 8 á cái ăn 8 Okay, 8 là do 8 cái do volunteer Number 4 teacher. Yeah. Number 2 យកពាក្យvolunteer ណាបានត្រូវណា volunteer តែខ្ញុំនិយាយឆ្លើយខុសអត់បញ្ហាណាកុំអន់ចិត្តណាគេត្រូវឆ្លើយតទៀត At 8 teacher. And number 3 donate raise not donate raise Yeah, rest. Okay. not donate គេអាន donate មិនមែន donate ទេណាតែខ្ញុំទម្លាប់អាន donate ចង់តែច្រឡំ donate ណាពាក្យហ្នឹងអាន donate អាពាក្យមួយនោះមិនមែនពាក្យបំពេញកន្លែងហ្នឹងបំពេញគឺ raise and number 4 sponsor donate Donate. yeah donate Okay វាស្តៀងគ្នាមើលទៅវាស្តៀងគ្នាណាអញ្ចឹងយើងអាចច្រឡំ 5 sponsor good you are right sponsor number 6 add add នេះមិន add ណា number 6 add ជំនួយបើប្រែថាជំនួយ add ហ្នឹងណាnumber 7 land តែឲ្យលុយគេ complete ណាគេប្រាប់ធ្វើ contract ណាធ្វើបើจะឲ្យជួយគេក៏ដោយធ្វើ contract ណា make an agreement that they will give it back to you later Visit. visit Okay ស្ដាប់ដើម្បី practice listening 10.3 Page 116. Exercise 2. 8 ways to help. 1. Get a job working for a charity or other organization that helps people. 2. Volunteer by working for no pay at an organization that helps people in need. 3. Raise money by selling things, such as cookies. Then give all of the money to an organization that helps people. 4. Donate. Give money or things you don't use anymore to a local organization. 5. Sponsor someone that is participating in a walk, run, or other event to raise money for a good cause.
Then you give all of the money to the organization that supports the cause. 6. Travel to an area where there are problems. Offer them aid or help. 7. Lend money to those who need it. Make an agreement that they will give it back to you later. 8. Visit the sick, elderly, or lonely. Spend time with them so that they don't feel alone. But now, according to the COVID-19, it is said that it is not good to visit the sick. Okay? But you can visit elderly or lonely people. But don't visit the sick, because the sick can cause your health problem. Okay, តាំងពីមានបញ្ហា COVID មកគេអត់ឲ្យទៅមើលអ្នកជំងឺទេណាអត់ទៅសួរសុខទុក្ខអ្នកជំងឺគេអត់ឲ្យទៅសួរទេគេថាមិនល្អទេណា Okay pronoun ដូចជាមិនមានអីរៀនច្រើនទេព្រោះយើងធ្លាប់រៀនហើយណាគឺ I នេះយើងមើល she គឺជា subject you គឺជា object ណា Okay pronoun take the place of noun pronoun គឺជាពាក្យឈរជំនួសឲ្យនាម circle the pronoun in these sentences and complete the chart. Okay, so you can circle Habitat for Humanities help them. Circle them, okay, them. I'll give him your name. him, Yes. Can you tell me what a service trip is? Me, yeah. You can give help to the people who need it. it, Right. Okay, sorry. My hand not so good. Oh, what problem of my hand? Okay, now. Okay, look at completion. You still? You. Right? No change. And he too? him, Okay, it. it, The same, it. And they? them, Them. Good. Remember that you is only one word, singular and plural. Only one word. But for I, we have plural is we. The singular is I, plural is we. And she, he, it, singular, plural is they. Okay. So read the sentence, everyone, in the chart, and where does the object pronoun go? Here. Give the homeless people the clothes. Okay. Give them the clothes. The organization lend my friend money. The organization lend her money. Okay. So where does the object pronoun go? The question asks you, where does the object pronoun go? Go after a verb. The answer is go after a verb. គឺឈរក្រោយកិរិយាសព្ទណា a verb. Or first, I put it here wrong. Here, go after the verb. So, object pronoun go after the verb. Look at another box. Give the clothes to homeless people. Okay. Give the clothes to them. We donate money to the organization. Give the money to it. So you can see here, them here, replace homeless people. Look. And this is my friend replaced by pronoun her. And answer the question, where does the object pronoun go? Go after the verb. After the verb give. Look at another one. This is the noun, everyone, noun. And this is the pronoun.
So where is the object of, does the object pronoun go? Can you answer this one? Okay. Here we donate money to the organization and then we change organization to replace by it. So can you tell me where does the object pronoun go? Okay. You know that? You know that? Any of you know that? Mình đã đăng rồi nè. Cứ go after. Yeah. Just answer. Don't worry. If you don't know, just answer don't know. Okay. Go after the preposition. I really need your answer, everyone. So you can see in English we have object pronoun, and object pronoun can go after the verb and also go after the preposition. Or we can say that there are two kinds of object of verb and object of preposition ក្នុងភាសាអង់គ្លេសគឺមាន object ពីរយ៉ាងមិនថា noun មិនថា pronoun នេះគឺ object of verb និង object of preposition object of verb អាចមានពីរទៅទៀត direct និង indirect ទៅទៀតអាហ្នឹងចាំយើងរៀននៅឆមាសក្រោយៗទៀតយើងនឹងជួបហើយរឿង indirect direct object អីប៉ុន្តែឥឡូវយើងស្គាល់ object សិន object គឺនៅក្រោយ verb និងនៅជាប់មកមិនក្រោយឆ្ងាយតែជាប់គ្នាជាមួយនឹង verb និងនៅជាប់គ្នាជាមួយនឹង preposition ណា Okay so can you complete here complete the sentence with preposition that in place of the noun in parentheses អ្នកទាំងចាំពាក្យនេះអាមេរិកអាន parentheses សំទោសមិនអានទេប្រើពាក្យ parentheses មានន័យថាវងកញ្ចក់នឹងសម្រាប់ភាសាអង់គ្លេសអាមេរិកដល់ពេលភាសាអង់គ្លេសរបស់ British គឺប្រើពាក្យ bracket អញ្ចឹង bracket ដូចគ្នាវងកញ្ចក់ដូចគ្នាណាគាត់ថាអាមេរិកគេប្រើ parentheses ហើយ British យើងប្រើbracket you want to see the word yes គេហ្នឹងគឺដូចគ្នាណាគាត់តែមួយ British មួយអាមេរិកlike be scared យ៉ាង scare អាមេរិកដល់ពេល afraid គឺក៏ frightened British so number 2 I gave him very good him I want to show her okay and you give us very good and she sent them money. I like to throw it the government lent him okay him talk about businesswoman her okay okay ចឹងមាន businessman និង businesswoman Okay, we have very surprise reading about recycled gold. បកប្រែថាម៉េច recycled gold ណានេះអញ្ចឹងក្នុង grammar នេះខ្ញុំអត់បញ្យល់ឡើងវិញព្រោះវាសាមញ្ញធម្មតាដែរទេអញ្ចឹងយើងអាចមើល video clip ទៅក៏យល់បានដែរខ្ញុំបញ្យល់ក្នុង video clip ហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែង recycled gold ប្រពែជំនួយយកសំណងដើមវិញខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើឲ្យការងារឲ្យអង្គការនឹងម្ដងការដូចជាឆ្នាំ2000ស្ដើងដូចជា2001 2002ហ្នឹងគឺប្រើ recycle chicken ឲ្យអ្នកភូមិហ្នឹងគាត់ចិញ្ចឹមមាន់តែយើងយកដើមវិញយើងឲ្យមាន់គាត់ឲ្យឈ្មោល1ញី4ក្នុងមួយគ្រួសារហើយមួយឆ្នាំយើងទៅយកកូនមាន់នឹងមកវិញដើម្បីទៅជួយអ្នកផ្សេងឲ្យគាត់យកមេមាន់នឹងចោះអាហ្នឹងគេហៅថាជំនួយជួយគាត់ដោយឲ្យសត្វគាត់ចិញ្ចឹមហើយយើងយកដើមមកវិញដើម្បីយកទៅជួយអ្នកដទៃស្រាប់តែកន្លែងហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យអង្គការមួយចំនួនដកខ្លួនថយវិញដោយសារប្រជាជនខ្មែរយើងមួយចំនួនគាត់សូម្បីតែដើមគេឲ្យទៅទេសោះគេគ្មានយកឈ្នួលអីផង
cái còn là thầy ca đam vinh với chui nè tí cót ao ạt bán ao tới đập grosa do vinh ban đã bay grosa bal grosa tiết cọt tha đây cọt văng xá cặp mòn năng không ỏi chẳng cọt men mòn này nào chẳng bà đời chẳng khỏi mất lên chui tại nè grosa ná đây not in it ok nè đã in it ắt cả in it nó cho do tới cứ do tập hơi nè có ắt son màu bình phong hơi dân tạo con son mà cả dân chỉ ăn cà mà nó khó dân lại nói thôi ăn cà nó bắt chùm nuôi mà còn chui banแต่ปี năm ก็ thà ôi chưa có ba là mai dân ăn tết từ tua chùm nuôi chẳng là thế chẳng thừa bò tê mơ nghi không ai dân chỉ không ai đã dân ăn chết nó lại nó dân chẳng chui chỉ chun dưỡng tay dân không ôm tiền bò tê mà chuối tay dân chỉ chun dưỡng bà tha thầm ta bò tê tha bà thầm ban ta bắt sẽ bị rơi cái bây giờ này mà thà đọc của xã ban mà bên tầm bấy cái bây giờ này thế ở đây linh ở đọc của xã tới ban bên ban ta bay của xã bao tiết bắt đam trồng ok chẳng chừng mở LGBT recycle goat one goat one small gift of $4 a month. That's all it takes for people like Gertrude Bukuru to survive. Vậy tức là việc trong một con nó về nhầm sẽ đáp video con anh để đã ở nhà tao thì riêng là với nhầm ở sầm nói mình tên. Các bạn là Gertrude Bukuru. Bạn mình tên trong một con nữa Gertrude Bukuru. Ok, nhớ sẽ đáp nhà tao sẽ đáp listening mỗi ní. Sẽ đáp cả reading mỗi nữa. Pages 118 and 119. Exercises 3 and 4. One goat, one small gift of $4 a month. That's all it takes for people like Gertrude Bukuru to survive. Gertrude Bukuru lives in Burundi, a country ruined by years of civil war. During the war, some of her neighbors were killed. Gertrude has lived in constant fear. She is a poor woman in a poor country, but she is not going to give up. She and some other women from her village asked for help. That help came in a surprising way. An aid organization gave the women 10 goats. And by recycling these goats, the women's lives have been changed forever. The goats produced milk, and this meant that Gertrude's children had good milk to drink. The goats also produced manure. The women used the manure to fertilize their small plots of land. This improved the quality and quantity of their crops. There was even enough food to sell. This meant that the women had more money to pay for necessities like clothes, medicine, and education for their children. In time, the goats produced their own goats. The first 10 baby goats were given back to the aid organization. The women were able to keep their original 10 goats. Most importantly, they didn't need help anymore. A small gift, one goat costs $4 a month, is all it takes to make a big difference. Ok, cơ nhé, còn tại chấm nuôi tại $4 ក្នុងមួយខែទេណាគេគិតថាប្រពែនតម្លៃវា$4ក្នុងមួយខែចឹងក៏បានឲ្យប្រពែទៅ10បានប្រពែមកវិញហើយធ្វើនារីនៅក្នុងប្រទេសបូរ៉ុនឌីហ្នឹងដែលគាត់មេម៉ាយដោយសារសង្គ្រាមហ្នឹងបានរស់រានមានជីវភាពសម្បូរសប្បាយឡើងវិញដោយសារជំនួយ recycle ជំនួយយកដើមវិញឲ្យតែប្រហែលយកវិញប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឲ្យរយៈពេល1ឆ្នាំអូខេហើយយកហ្នឹងមិនយកអាធំទេយកអាកូនទេយកកូនប្រពែហ្នឹងមកវិញបើស្រុកយើងគេហៅថាប្រវាសអង្គការប្រវាសក៏បានដែរអង្គការប្រវាសហ្នឹងគឺប្រវាសយកដើមមកវិញដែរដូចខ្ញុំនិយាយមន់មិញហ្នឹងអង្គការប្រវាសហ្នឹងប្រវាសមានន័យថាយកមន់ទៅឲ្យអ្នកហ្នឹងចិញ្ចឹមតែយកកូនមន់មកវិញមួយឆ្នាំក្រោយទៅយកកូនមន់មកវិញតែទុកឲ្យមេមន់នឹងមន់ឈ្មោលឲ្យគ្រួសារនឹងបន្តចិញ្ចឹមទៀតចុះអូខេហើយបើសិនជាករណីមានជំងឺអង្គការអត់យកវិញទេឈឺងាប់ឲ្យទៅយកមិនអានឹងជាក់ស្ដែងអត់មានជំងឺគាត់ថាប្តីខ្ញុំកាប់មន់នឹងស៊ីអស់ហើយគាត់ថាអញ្ចឹងយើងអ្នកជំនួយនឹងពិតជាពិបាក
ក្នុងការទទួលយកបានដែលប្រើភាសាហ្នឹង Okay, look at goat. We have goat. We have milk. We have manure. We have crops. So picture 1, what? Number 1. What is it? Crop. Goat. Not crop, sir. Crop. Yeah, sir. Crops. Yeah. Crops. And number 2. Goat. Goat. Number 3. Milk. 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 Okay. Number 4 is Manure. manure. And manure. Chẳng á. Mình ăn manure là mình. Okay, manure. Manure. Nè, biết đó manure. Okay, we have here the brochure. Nè, cáp sai bây giờ cáp mẹ lối đó nè. Còn ăn chơi Anh có chơi từ xe tới. Cái chuối còn nè. Okay, look at exercise 4. Exercise 4, everyone. Read the article again, answer the question. What the widow's name? Nari may mai cho ai. Cheru Bukru. Cheru. Không ăn tới sir. Okay, nhầm an piện nó nhầm coi sao chậm này. Bukuru. Okay. Who helped her? Nà cái chuỗi. Organization. Okay, recycling organization, right? Recycling organization. Ang cá nó còn chẳng bàn long term á, chẳng còn phở recycling. Vô đàm bình, nè. Organization. How many goats did they give to the woman? 10 goat. 10 goats. Prepare đọc about. What did they do with the manure? Fertilize the small plot of land. Okay, fertilize the land. Okay, small plot of land. Good. Small plot of land. Okay, it's land. Okay, fertilize the land. Đã chí manure cái chuối đã chí đấy. Why did they give back to the baby goat? Because chơi vậy mà nhớ nhưng flip ra đấy chơi theo trong qua. Okay, to help other people. To help other people. Cái chui này là tay tiền đấy. Recycling đấy. Recycling for other people. What was the writer's purpose? Ta câu nó bao nhiêu sẽ còn sẽ là bao nhiêu? Yes. Chơi lại những câu bồng non bồng ở sự tây miền Mai những rư cô ăn tập bọt nữa. Nè sẽ tập bọt. Cắt sẽ nó làm bao nhiêu? Câu nó nè sẽ đi. Có trong vậy vì ở small cái mũi để trang chỉ vượt bao sự tây nữa. Okay. Đang này, bàn tay chúng ta sầm khăn móng cứ còn trong bàn ấy. Okay. Trong bàn away. Với bạn slide. Okay, they want to call for more donation. Chẳng tí này rồi chấm nuôi thêm tiết. Chẳng hạn là chấm nuôi tích chẳng nghề. Tàn tích chẳng tí. Tại vì ban chui mà nó cài bài chỉ vật tưởng mù. Chẳng đẹp xem nó chui tiết hòn. Còn chui ban phần nâng và tay đẹp xem ai chui ở vay thêm một lần nâng tiết bàn chẳng hạn. Chui style nâng các bạn chui cái chui một bé chẳng chui muôn thấy
ជួយជ្រូកអីចឹងទៅណា Okay. So we have word from the reading like all underlined word here a lot. So can you find the word, for example, give nutrients to like food to plants. Nutrient មានន័យថាសារធាតុចិញ្ចឹម nutrient នោះសារធាតុចិញ្ចឹមមនុស្សយើងក៏ត្រូវការ nutrient ដែររុក្ខជាតិក៏ត្រូវការ nutrient ដែរហ្នឹងគេហៅអី fertilize, fertilize good fertilize make it possible for means that mean that okay mean that made better improve, improve good improve and people living near neighbor, neighbor neighbor, neighbor okay neighbor okay, neighbor and piece or area loss, lots stop or stop having hope or surrender stop give judging. up, Give up okay give up using something again and again recycle, recycling okay recycling okay stop and stop having hope or surrender វាចោះចាញ់គាត់មិនចោះចាញ់ទេគាត់ព្យាយាមរស់ទីបំផុតគាត់រស់បានទទួលបានជំនួយណាទទួលបានជំនួយដើម្បីជួយគ្រួសារគាត់មេម៉ាយចឹងស្រុកកើតសង្គ្រាមគឺអញ្ចឹងអ្នកតានេះអត់ជួបទេយើងកើតក្នុងស្រុកសន្តិភាពហើយខ្ញុំកើតក្នុងស្រុកសង្គ្រាមខ្ញុំកើតសម័យប៉ុលពតគ្មានវ៉ាក់សាំងចាក់ការពារអីទេធម្មជាតិសុទ្ធណា very organic អង់គ្លេសហៅថា organic ហ្មងធម្មជាតិសុទ្ធអត់មានវ៉ាក់សាំងទេគ្មានស្នាមចាក់វ៉ាក់សាំងឯណាស្លាកដៃស្លាកខ្នងអត់មានទេគ្មានស្លាកសម័យឥឡូវមានស្លាកខ្នងស្លាកដៃសារចាក់វ៉ាក់សាំងគ្មានសម័យខ្ញុំគ្មានទេកើតសម័យប៉ុលពតធម្មជាតិសុទ្ធហើយក្នុង2ស្លាប់1ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំ1ក្នុងចំណោម2ដែលនៅរស់ Okay, look at culture, everyone. Culture, we learn about charitable organization around the world. Okay, so we have exercise 3 for true fall and exercise 4 for completion. Use the name of organization to complete number 1 to 5. So let's listen. I know you listen already in the video clips, but I just want you all learn again about the pronunciation. Page 120. Exercise 2. Great charitable organizations. Big Brothers and Big Sisters of America is an organization whose goal is to help low-income children achieve success in life. They do this through mentoring or matching up children with adults that act as a friend and role model to them. Oxfam is an international organization that is dedicated to fighting hunger around the world. They focus on helping people learn to help themselves. They also send help after natural disasters or war. CARE is a worldwide charitable organization. They work to improve education, health, and the environment, and to protect natural resources around the world. They do most of their work with women because they believe that women have the power to help whole families. They also help people rebuild after war and natural disasters. Doctors Without Borders is an organization that is working to fight the spread of disease in developing and war-torn areas around the world.
They do this by sending doctors, nurses, and other medical professionals to provide medical care to people who are suffering from disease and other health issues. The Meals on Wheels program works to bring food to low-income people who aren't able to leave their house. The most common population they serve are the elderly, but they also help disabled and other low-income people who are housebound. Most of the volunteers for the Meals on Wheels program are also elderly, but they are still able to get around, drive, etc. The program is found in a variety of English-speaking countries worldwide, including Canada, Australia, the United Kingdom, and the United States. Okay, we finish our listening, and let me do some changes in translation. Here I made. Look at this one. Doctors Without Borders is an organization that is working to fight the spread of disease in developing and war-torn area. In my translation, គ្រូពេទ្យគ្មានព្រំដែនគឺជាអង្គការដែលកំពុងធ្វើការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងការរាតត្បាតរបស់ជំងឺនៅតំបន់ហែកហួរដោយសង្គ្រាមជុំវិញពិភពលោកអញ្ចឹងបកប្រែខ្វះបន្តិចណាតំបន់កំពុងអភិវឌ្ឍនិងហែកហួរដោយសង្គ្រាមណាកំពុងអភិវឌ្ឍនិងហែកហួរដោយសង្គ្រាមអញ្ចឹងសូមថែមไว้ហ្នឹងណានេះ developing area តំបន់កំពុងអភិវឌ្ឍនិងតំបន់ហែកហួរដោយសង្គ្រាមណាអូខេ Look at exercise 3 and number 2. Oxfam works to fight hunger. True or false? True. True. Very good. True. And care only helps people in the United States. False. False. But you know, care depends on they depends on lady more than men because they think that lady can help family better than men. Okay, Doctors Without Borders help people and areas that are suffering from disease. True. True. The people that work at Meals on Wheels are all young. False. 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 Okay, you're right. False. Okay, look at a word to use to complete. Asa is from a small village in Indonesia, and his family lost everything in a recent earthquake. They have no home, no clean water, and very little food. Okay. And about number 2. Doctor Without Borders. Okay, Doctor Without Borders. Doctor Without Borders ហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការជាមួយម្ដងនៅស្រុកខ្មែរមានណាតែខាងពេទ្យសត្វទេមិនមែនពេទ្យមនុស្សទេធ្វើការជាមួយគាត់រយៈពេលខ្លីដោយសារគេជួលជាកញ្ចប់គេមិនមែនជួលខ្ញុំជាបុគ្គលិកអចិន្ត្រៃយ៍ទេដោយសារគេត្រូវការអ្នកបកប្រែភាសាអញ្ចឹងគេជួលខ្ញុំរយៈពេលចប់ program គឺចប់អា program បកប្រែហ្នឹងចប់ទៅក៏ចប់លែងជួយត Okay. Number 3. Wheel is 9. Number 3, what do you think? The meal on wheels. Okay, the wheel meals on The wheels. wheel. Okay, The meals wheel. okay, the meals on wheels. Okay, number 4. Care. Care. គេជាអង្គការដែលគាត់ផ្ដល់ទុកចិត្តការទុកចិត្តលើស្ត្រីច្រើនជាងបុរសណាគាត់គិតថាស្ត្រីជាអ្នកជួយគ្រួសារទាំងមូលបានបុរសជួយអត់បានទេអ្នកនេះយកស្របទេបរោះខ្ញុំជាស្ត្រីខ្ញុំយកស្របបើខ្ញុំវាយោងគ្នាទៅវិញទៅមកច្រើន បាទខ្ញុំគិតថាភាគច្រើនបរោះគឺជួយគ្រួសារទាំងមូលបានមែនតែភាគតិចជួយបានណាដូចជាខ្ញុំណាដូចជាខ្ញុំនិយាយតែមិនអួតទេស្ដាប់ទៅដូចអួតអញ្ចឹងណា
Okay ដូចខ្ញុំជាដើមណាប្រុសហើយប៉ុន្តែខ្ញុំជួយគ្រួសារបានទាំងអស់ចុងក្រោយគឺ Big brother and big sister. of America right big brother and big sister បែរអង្គការនេះ of America បងស្រីធំបងស្រីតូចបងស្រីធំបងប្រុសធំអាមេរិកកាំង Okay, pronunciation, skip it. So we reach to an end of the unit. Congratulations. And we have to complete. Number 1, we complete first, would you mind? And then let's listen. ស្ដាប់សិនចាំយើងបំពេញណា Page 122. Exercise 2 and 3. Conversation 1. Excuse me, would you mind helping me, please? How does this thing work? I'm sorry, I can't help you. I don't know how it works. Oh, well, thank you anyway. Conversation 2. Hey, Tina, can you give me a hand? I'm cleaning up. Sorry, I'm doing my homework. Come on, it won't take long. I'm really busy. I'll help later. Conversation 3. Excuse me. I was wondering if I could ask you a few questions. I'm sorry, I'm in a rush. Okay. Thank you anyway. Okay, you know how the conversation teach you តើ conversation ហ្នឹងគេបរៀនយើងពីអីគឺបរៀនយើងអំពី making requests and giving excuses មានន័យថាម៉េចមានន័យថារៀនស្នើសុំឲ្យគេធ្វើជួយអ្វីមួយហើយរៀនដោះសារ giving excuses ដោះសារណាដូចជាម្នាក់នេះគាត់និយាយexcuse me would you mind helping me please and how does this thing work I'm sorry I can't help Okay ដាក់មិនវិញ I don't know how. I don't know how អាហ្នឹងគឺរឿងមួយដែលខ្ញុំស្អប់ជាងគេពេលគេឆ្លើយមកអត់ចេះហងអត់ដឹងធ្វើម៉េចផងពិតមែនអត់ចេះគឺគាត់ខ្ជិលណា don't know how Okay don't know how អាហ្នឹងពិធីដោះសារមួយ I don't know how ខ្ញុំអត់ចេះផងហ្នឹងខ្ញុំអត់ចេះផងហើយខ្ញុំជួយមិនកើតខ្ញុំអត់ចេះផងអូខេហើយមុននឹងហៅយើងដឹងហើយថាយើងដឹងថាអ្នកនឹងចេះធ្វើបើអត់ចេះគឺមានន័យថាអ្នកនឹងយកលេសទេដោះសារទេណា giving excuses អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចរៀននិយាយភាសាអង់គ្លេសវិធីដោះសារពេលគេប្រើយើងអ្វីមួយណា Number 2 that hey Tina Can you give me a hand? Okay can you give me a hand ជួយខ្ញុំម្ដាយម្ជើងបានទេជួយប៉ាគាត់ជាឪពុកណា a hand I'm cleaning up ប៉ាបងជូតផ្ទះនិយាយអញ្ចឹង Sorry I'm doing my homework. I'm doing my homework តែគាត់ពងជាប់ធ្វើកិច្ចការផ្ទះ Come on it won't take long ថាមកលឿនមកវាមិនយូរទេហើយគាត់ខឹងឆ្លើយ I'm really busy ខ្ញុំពិតជារវល់មែនណា I'm really busy Okay ហ៎វល់ Okay Jody excuse me I was wondering of I could. Okay I was wondering I was wondering if I could if I could I'm sorry I'm hungry. I'm in a hungry. I'm in a hurry good I'm in a hurry ខ្ញុំពងលវក់ខ្ញុំបញ្ញាប់ពេលហ្នឹងរៀនរបៀបគឺ making request and giving excuses អូខេអ្នកទាំងអស់ដឹងទេឆមាសទី2យើងរៀន10មេរៀនទៀតដូច្នេះឆមាសទី2ឥឡូវហ្នឹងយើងចប់ពីមុខទេណាមិនទាន់ចូលឆមាសទី2ទេចប់ពីមុខយើងរៀនថែម3មុខទៀតបានចប់ឆមាសទី1ណា
ចឹង Dạ, dạ, dạ. ថ្ងៃសុក្រនេះគឺយើងប្រឡង final សម្រាប់មុខវិជ្ជាខ្ញុំបញ្ចប់មុខវិជ្ជាខ្ញុំនិងបញ្ចប់មុខវិជ្ជារបស់លោកគ្រូវងវុធាតែប៉ុណ្្នឹងទេមិនតាន់ចប់ឆមាសទេណានៅសល់3មុខទៀតអញ្ចឹងការចូលរៀនលើកក្រោយបង្កើតជារវល់ជាងលើកហ្នឹងព្រោះលើកហ្នឹងតែ2មុខទេណាលើកក្រោយគឺ3មុខចាប់ពីថ្ងៃគឺយើងតជាប់គ្នាយើងអត់មានឈប់ទេណាអត់មានសម្រាប់ទេណាថ្ងៃ25យើងចប់ថ្ងៃ28យើងចូលវគ្គថ្មីណាវគ្គថ្មីមុខវិជ្ជាថ្មី3ថ្ងៃ28ទៅណាហើយមុខវគ្គ3មុខវិជ្ជាថ្មីទៀតហ្នឹងអត់មានអង់គ្លេសទេតតែចប់ឆមាសទី1ចូលឆមាសទី2បានមានអង់គ្លេសមួយទៀតគឺយើងត្រូវរៀន10មេរៀនទៀតអញ្ចឹងបើក្នុង10មេរៀននេះពិសេសអា conversation ចុងក្រោយនេះបើសិនអ្នកទាំងចង់ចាំអ្នកទាំងនេះអាចយកទៅប្រើនិយាយបានហើយខាងនោះសភៅនេះល្អវាមានសន្ទនាវានៅក្នុងចំណុចវារៀនដំបូង vocab បន្ទាប់មកពី vocab វាឲ្យយើងរៀនសន្ទនាណាសភៅនោះអ្នកនិពន្ធសភៅនោះល្អមែនទែនអញ្ចឹងបើសិនតែយើងបាន practice នេះគេរៀន vocab អញ្ចឹងហើយឲ្យរៀនសន្ទនាដោយតាមរយៈ listening អញ្ចឹងហើយក្នុងសន្ទនាហ្នឹងគេប្រាប់ topic ទៀតគឺជាការកម្មវិធីអីអញ្ចឹងបើសិនតែយើងបាន practice គ្រប់មេរៀនទាំងអស់អ្នកទាំងអស់គ្នាពិតជាចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានមែនណាក្នុងការរៀនអនឡាញល្អជាងរៀនក្នុងថ្នាក់ត្រង់អីត្រង់ពេលយើងរៀនចប់ឯកសារនៅមានដដែលអត់បាត់ទៅណាទេបើរៀននៅក្នុងថ្នាក់អត់ទេណាតើរៀនចប់ហើយអញ្ចឹងมันមានអីសល់ទេសល់តែសភៅហើយនឹងការកត់ត្រាពីគ្រូប៉ុន្តែនៅតែយើងគិតថារៀនអនឡាញវាពិបាកជាងរៀនផ្ទាល់ណារៀនផ្ទាល់ពិបាកទាំងគ្រូទាំងសិស្សគ្រូក៏ពិបាកសិស្សក៏ពិបាកណាអូខេអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាកូវីដវាឆាប់ទៅវិញឲ្យលឿនទៅណាយើងដឹងថាក្រសួងខាងសាលាសុំទៅក្រសួងបើកវិញហ្នឹងណាស្រាប់ឥឡូវគេមិនបើកគេបិទថែមណាគេបិទថែមទៀតឥឡូវហ្នឹងយើងទៅសុំគេបាទសុំគេខំអគេតាំងប្រហែលជាថ្ងៃ6ថ្ងៃ7ខែ7ហ្នឹងបានចូលវិញហើយខំអមែនណាបិទថែមទៀតមិនត្រឹមតែមិនបើកទេបិទថែមទៀតបិទមិនឲ្យជួបជុំមិនឲ្យអីទាំងអស់អូខេអញ្ចឹងយើងអស់ហើយនៅសល់តែ homework ខ្ញុំនិយាយហើយត្រឹមថ្ងៃពហុហ្នឹងណាព្រោះថ្ងៃសុក្រយើងចប់ហើយ homework មិនអាចធ្វើបញ្ជូនឲ្យខ្ញុំក្រោយពេលចប់វគ្គទេណាអញ្ចឹងhomework ត្រឹមថ្ងៃពហុនេះអ្នកទាំងគ្នាមានexercise 1 exercise 2 and exercise 3 for listening exercise 3គឺជា listening ហើយខ្ញុំនឹងដាក់ listening សម្រាប់ homework នេះជូននៅក្នុងក្រុមជូនអ្នកទាំងគ្នាណាអានេះជាឲ្យតែទៅចាអត់ទេមួយទៀតអាមុននោះគឺមេរៀនទី9អានេះមេរៀនទី10ណាហើយចង់ខ្ញុំធ្វើហើយអូខេ good ណាហើយល្អមែនតើណាហើយល្អមែនតើជើសូមមួយជើបាទសូមជើចុះប្រឡងមេរៀនទី9ទី10មកជើ9ទី10ចាំមើលស្អែកគឺយើងចប់ទី7ទី8ណា deadline វាណាអញ្ចឹងខានស្អែកថ្ងៃពុធខ្ញុំដាក់ទី9ទី10ណាបាទជើបាទ9ទី10វានឹងចប់នៅថ្ងៃសុក្រចប់ជាមួយនឹង final ដែរណាចប់ជាមួយនឹង final ថ្ងៃពុធគឺខ្ញុំដាក់ថ្មីហើយឬក៏ថ្ងៃអង្គារស្អែកខ្ញុំដាក់ថ្មីហ្មងវាចប់ទៅម៉ោង8កន្លះស្អែកណាហើយខ្ញុំដាក់ថ្មីត direct ហ្មងណា9 10អាហ្នឹងជាបន្ទុក assignment របស់យើងណាប្រឡងមេរៀនហ្នឹងបន្ទុក assignment ចុះបើសិនជាធ្លាក់មកមេរៀនអីអត់អីណាជើមិនអីទេយើងយកចែកមកចំភាគតាអូខេតែបន្ទុកប្រកាសជាខ្ពស់ហើយបើយើងធ្វើបានគ្រប់មេរៀនណាដូចស្រីស្អាតធ្វើបាន100បន្ទុកផងមេរៀនខ្លះណាអូខេលោកគ្រូសុំសួរមួយលោកគ្រូបាទលោកគ្រូខ្ញុំប្រឡងធ្លាក់អាចប្រឡងសងវិញបានអត់លោកគ្រូប្រឡងអីគេធ្លាក់ប្រឡងមុខវិជ្ជាអង់គ្លេសលោកគ្រូមេរៀនទី7មេរៀនទី8លោកគ្រូអូខេ7 8ពីព្រឹកមិញខ្ញុំបើកឲ្យមួយចំនួនបើកអ្នកដែលធ្លាក់បាទបើយើងចូលមើលឃើញវិញអត់បើអីចាំមើលស្អែកខ្ញុំបើកឲ្យគ្រប់ថ្នាក់ឡើងវិញអ្នកដែលបានប្រឡងហើយដែលធ្លាក់
បាទលោកគ្រូអរគុណច្រើន បាទ លោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរមួយលោកគ្រូ បាទ លោកគ្រូបើករណីប្រឡង final ធ្លាក់ ចឹងបានគេឲ្យយើងធ្វើ homework ហ្នឹងធ្វើ homework ដើម្បីយកបន្ទុកបូកបន្ថែមទៅលើ final និង midterm ណាបូកបន្ថែមទៅលើ final និង midterm បើសិនយើងក្នុង homework ហ្នឹងណាក្នុង homework ដែលខ្ញុំទទួលពីអ្នកទាំងអស់គ្នារាល់មេរៀនហ្នឹងគឺមាន 10% សម្រាប់ជាបន្ទុកណា 10% វាពិតមែនតែភាគរយតិចមែនប៉ុន្តែវាជាការជួយណាជួយដល់បន្ទុកយើងមានសរុបតែយើងរៀនមិនមែនចង់បានតែបន្ទុកទេគឺរៀនដើម្បីចេះណារៀនដើម្បីចេះធ្វើ homework កាលណាយើងធ្វើ homework គឺជួយយើងឲ្យចេះមេរៀនណាយើងចេះមេរៀនប៉ុន្តែមិនមែនអ្នកដែលខំធ្វើឲ្យអត់បានផលទេមិនមែនទេគឺយកបន្ទុកយកទៅបូកចំនួន 10% ទៅលើ final និង midterm ណាអូខេអញ្ចឹងការឱកាសធ្លាក់នោះតិចណាស់បើនិយាយរួមទៅអ្នកឱកាសដែលធ្លាក់នោះគឺអ្នកអត់ប្រឡងតែហ្មងអ្នកដែលមិនប្រឡងតែហ្មងណាអញ្ចឹងកុំបារម្ភមិនដោយការប្រឡងជាក់ស្ដែងក្នុងថ្នាក់ណាការប្រឡងជាក់ស្ដែងក្នុងថ្នាក់ធ្លាក់ឲ្យគ្មានការបើកអីឲ្យវិញទេអូខេស្រីស្អាតខ្ញុំទទួលបានទេ homework ណាទទួលបានហើយ very good ចាមេរៀនទី10បើឈរ homework ហ្នឹងមេរៀនទី10គឺ homework នៅត្រង់ទំព័រ125ណា125ទាំងអស់មែនចាបាទទាំងអស់3ហ្នឹងអាចុងក្រោយគឺ listening ណាចុងក្រោយគឺ listening ចាបាទអញ្ចឹង homework មាន3លំហាត់ទី1យើងបំពេញពាក្យចេញពីប្រអប់ទៅក្នុង statement ទាំង6តែគេបំពេញឲ្យមួយហើយមួយទៀតគឺ circle correct answer correct pronoun ហ្នឹងឯងយើងដាក់ pronoun ឲ្យត្រូវណាហើយចុងក្រោយយើងស្ដាប់ហើយដាក់លេខរៀងលេខ1លេខ2លេខ3អញ្ចឹងតើវាជា listening A listening B listening C អីចឹងទៅណាអូខេមួយណាជា A មួយណាជា B មួយណាជា C អញ្ចឹងទៅចាអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់កម្រងរបស់យើងរៀនអង់គ្លេសចំនួន10មេរៀនគឺយើងបានជោគជ័យ 100% ណាយើងអត់មានឲ្យខ្វះមេរៀនណាទេហើយក៏ជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមឥឡូវខ្ញុំចង់បិទ YouTube សិនណាបិទ YouTube សិនអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកនៅ YouTube អ្នកមើលតាម YouTube ណាមានប្រហែលអ្នកនេះសូមជម្រាបលាណាសូមជម្រាបលាអ្នកនៅ